Сәмлен дебент күнді телеғалығачныр эфирті таңчыныдыр нерәділді программ стөт төлжақын әржін Светлана. Халимген толығачы Бату Хасиков, халимік таңчар үйілдік ФСБН залтын шын ғардачы Дмитрий Дакичукла қарғы. Таңчыты әмшік уға бәділ тәткіліғіна қалықты қамцы үйілдірін тоскар күнді ведіні. Байын дамшылытын өйден мергжілтін болыны авық бәртсіне Дмитрий Михайловичты шанға әмшік уға бәділ тәткіліғігі батырулығынды дөңгі болғы кеже итшенәу кеже Хасиков темділіп. Таңшты грипер гемцын йодыл илткіксін уға кеже Роспотребнадзор региональный залыты зәңгілеу. Тер хорынды ведом стемгілісар халмық таңшты нәрін эпидемиологический бәділ токсын бәне. Давсын долан хонықты ойрывы гемер гемцын нек мінғын зун арвын хойр йодыл илкікділ. Теднәсін хүрін негін күн имнілгінді бәне. Арвын хойр насы күрят уға бичкют болна. Мергжілтін таврар үкір сарин чилікшар болна бар сарин екілцар грип икер түкхмана. Ода Енді қалдырта гемі орнуткен кесі крион мұты ілткік жана. Кавит арвын есін гемін тускар мана таңшты бәділ терке вәріні емнілгіні бүрдәсті керікті эмерт еткісін бәне. Тігет қалдырта гемі түксін сақты цугін белін бәне. Арсан Царайдың давыл жана өтіні үкір сарин хөрінді қалмық таңчын ұлысын құралына парламентін құрдықчы дарани беші сез болғымын зака үйдікчі органа ақылайчы Артем Михайлов үрілцінгі тоқтавыр батлы құрдықчы сез үкір сарин доланды болсын білі. Терінді депутатнары Байыр Путеевігі Ресен Федерацин хүйвіні үлшті батлы зәрім алывына мөңгегі муниципалны бүрдәтсіні бюджетті орылғына тусты заканды соливар орылғына әркі чағыр әділі ұшы қолдылғына тусты қасылығы батлыгдов. Олна дөңгілтін штабды этические дилеммы при применении искусственного интеллекта. Благо или угроза гидік түрәрі төгірек ширен сүйірі болыв. Эн түрәр болсын күндвірті олны халхинны бұрхын шачынайлчынер эксперт мұд болны таңчын номтнар орылцы. Эдін искусствен интеллектігі озылығына искусствен интеллекті ділгіртіні келін олсын зұрады болны терюгі озылығына тусты зоқалды солювыры орылығына төрмет босқығды. Терметі мана таңчыты регионалны әңгі бірдәліғын керікті угахин шиды. Эндерке түргәрі дәлгір жақын арты дәлкен интеллектуальный систем мана өдір бүйірін жерғалені баты хөві болжы тусы күргіна болын үйілдіверен оң зүсіні халхиығы ясырулғынды тосылна. Искусствен интеллектігі сұрғул әрдімен әрілменді қарлығына тосқалтын болынан чығына талдан халықты озылжы болықымын. Төгірік шырен сүйірті олсачынырын келсер терюгі чекер болын тұстағар озылғылы тәвісін көсілден күрчі болықымын. Терюнәсі ішті искусствен интеллект әйварғы озылғына тусты көділім илі болғы зөвті. Терюгі озылғына тусығы даврігі шынжылғы керікті. Төгірік шырен сүйірін еуытты батлықсыны сүйіп селівгіт болына шидырмыт искусствен интеллектігі озылғына болын даврта ділгіртін төлі 2 тәвсен орылықымын. Селян Хазрин комплексны дәлгірті гедік шанға көтілверін медлді лағайынды улинсты шамы үгілже тәвіліғына көтілміш төксі. Бақынды дүрвін зон ғучын светодиодны шамы болын ұзылықсын электрокүчін то дегіліғына керілісі тәвігді. Ен көтілімі күтсәліғынды ұты тоадан арвын егін дұндур сай арсылың ұзылықды. Улинсын шамы шөнірліғын бюджетін ғару бағырулықын болын қалығын жесенді әмші ғуға бәділ тәткіліғынды лағайын балсынды сән кетсі талық тоқталығына кемже өйділігінде тосылғымыны. Нидін селен ғазірен комплексін ділгірті гедік көтілеверен керек өйлдевірмедің медлді лағайынды ұсына сұрылжына тұрвас арвын зұрған дуына ғазірті сөлікді. Ендір ұсына сұрылжына линейді тауын зұн абонемент орлықтыманы. Не ғазыра ұлсиегі шын линейла залғылдулығына көтілмірш гүргіден орыв. Энджелен чілікчі күртілі нек менғаны қойыр зұн абоненттікі ирхы жілін зұнар болықыла дәкетті ғұрвын менғын абоненттікі шын ұсына сұрылжына линейді орлық. Зуралық жәнәдігіче таңчын селяна Эдлахун министрыны үйлі дәжіғы Тимур Гаваев келіп. Олна дөңгілгіна штабды зон арывдықчы халымық мөрін церга дивизияны циркшнерін залу зүрімік нередіксін илткіл болыв. Эресен номин академиян халымық номин сутлынген номтныр илткіл кевы. Эдін улан әрмен бүрдәліғына болын церга халығын тускар ахрар келджі өгі. Олна жесені илчынеры төрскан харсатчынерін саннил мөнкүрілігіна тусты көзәжәжіғы көтілмішін тускар хувалцы. Керек үлдіверін бүрдәғичнерін келісер имы лекция хамгин түрінді дұрасыз чоғы бақчутты керікті.
Икі сұрғылды ғазадын орғын ұтқудын ұлсин келмөт Европен, Азин, Африкен, Австралин, Америкен ұлсин келмөт болына. Амын үгін зөрігеді зөрілтағар диссертационны советі кәгді. Университет дорды үзген зөрілтар диссовет үлтхым ана орғын ұткен классическа вузмудын егін болып. Онца академическая институтла эсігі жеталдан вузла эсі залғылдата диссовет секілігін ентіна Хальмык университетін профессор мудын чинер үнілігі болжана. Хальмык таңшты әресен бичктут хойрминген хөрін горуын гедек оперативны саглулығына ведомс хорындкай комплексны керек үлдіверіна хойрдыкчы девсін кеклят үкір сарин хөрін хойр күртілі болықыман. Эн керек үлдіверіна қол күслі наркотическы болу психотропны эвы арғыз озылғынасы саглулығына некілі бакчу дунды закайвджы наркотик озылғығы эртәсін илткчы авылығын болына эн му дасылтыгы бурушалығын болына. Эн керек үлдіверігі таңшты да болсыны кемді насни дикті күрят туга бичктут для болны една экэцкнерля наркотик озылығыны эмшикта болдгегі әресен заканасы иште терюгі тархалғын даварта болдгегі тускары цәліғырын көділмыш бүрдәктхымын. Халимгин Хазгудын социальный төсіп белділігіна тусты суролығына дэвсін кеклеу. Эндер өдір ғурвын төсвен команд бәйіне эйн яшалтады тройска селетті болны листеде. Хойр сарин туршарты төсівді урлсачынар Хазгудын сәнгесіна дамшылтла танялтхымана туста сювселевэ кавхымана болны эврят төсіп белтхымана. Төсіп верхы жилен туула сарды Халимгин Хазгудын комедческі беші бүрдәтсін икі хургары төксімін геже танчын Хазгудыны бақчудын нейсенде зәңгілеу. Темділ хаясы форум ана таңшты түрін болжы болхымын. Таңшты сәнгесін дуучнер еліғджі авыгдыв Чынкушовин әрта искусствен колледжі Халимгин айс гидік дуугин искусствен марға давулы. Жел болғын дәрінді тавын настағасы авын ғучын насы күрттілі орылсачыныр цугларына марған тавын насына категориер давбы. Дәрінді зун арвын зұрған күн орылсыв эйне салисыныр хойырын болыны ғурволыны хамдан дуылсын, хотыл басына болын райодын ансамбль мұд бәсмін, марған ғурвын номинациар болып эйн эстрадны академический болын улсин дун. Халимгин айс гидік марған таңчын әмпіне төлі дуғын әрдімен авиасты тоқырсын марған болып. Кентәтел халағачынар имі зәңсәсі ендіркі манағарцы тоқтыв байртақарғы жай.